Schéine gudden Owend alleguerten. Ech hunn de ganz, ganz grousse Pleséier, Iech am Numm vum Schäffen a Gemengerot hei dann kënnen ze begréissen fir d'Ouverture vun eisem Summer um Weier 2024. Dir mierkt, ech hu bësse Schwieregkeete vu Summer ze schwätzen. Mir kucken all an den Himmel, et ass gro, nach net virun enger Stonn huet nach net gereent hei. Nichtsdestotrotz bleiwe mer awer optimistesch. Wa mer d'Meteo esou kucken, fir d'nächst Woch deit et sech jo scho mol e bësse besser un, virun allem fir e Sonnden, soudass mer awer nach e klenge Summer och hei zu Lëtzebuerg kréien. A fir dass dee Summer dann awer natierlech eis och e bësse verséisst gëtt mat e puer flotten Aktivitéiten, hu mer wéi gesot dëst Joer erëm eise Summer um Weier wéi gewinnt organiséiert, mat Aktivitéiten souwuel fir d'Kanner op der Plaz, Sprangschlass, Sandkëscht, déi der hutt, och Animatiounen op verschidden Deeg, déi wäerte starten, an hunn natierlech och e flotte musikalesche Programm. Wichteg ass et bei dësem Event eis virun allem, dass den Echange gefërdert gëtt zwëschent eise Leit, déi an eiser Gemeng wunnen. Kommt laascht e Patt drénken, d'Leit sech kenneléieren an e flotte Moment an en entschleunegte Moment, mengen ech, och emol eng Kéier am Joer kënnen hei verbréngen, eis Energie, eis Akkuen erëm oplueden, dass mer da prett si fir am September erëm eng Kéier ze starten. Ech wëll alle Veräiner, déi eis och eng tatkräfteg eng Hand mat upaken hannert dem Comptoir op deene verschiddenen Deeg, e ganz, ganz grousse Merci soen. E Merci och un eis Studenten, déi mer hannert dem Comptoir hunn an déi wäerten Iech mat vill, jo, mat vill Begeeschterung zerwéieren op deenen Deeg. An natierlech wëll ech e grousse Merci soen all eise Gemengeservicer, déi dat hei erëm eng Kéier organiséiert an opgeriicht hunn. Ouni déi wär dat natierlech och net gaang. An och déi sinn natierlech och hei ëmmer erëm mat um Dill. An och wann Der Feedback hutt, zéckt net, deenen dat ëmmer erëm eng Kéier mat op de Wee ze ginn. An déi, déi fäerten, e Sonnebrand ze kréien, dëst Joer hu mer och nach eng Born do fir Sonnecrème. Mee ech mengen, haut kënnt Der drop verzichten. An deem Sënn, e flotte Summer um Weier Programm 2024 mat eis alleguerten zesummen. Und es geht weiter mit einem 432. perfect night. So come along and close the door, cause the night is the night that we've been waiting for. Gonna take you for a drive in my brand new ride. Gonna take you for a drive in my brand new ride. Gonna take you in my brand new ride, cause I got a new car and the keys are inside. I'm gonna take you for a ride in my brand new car. I picture a beautiful future ahead. Our love is spreading in the air. We're all sitting together on our sofa bed. This is everything we have. I want you and only you. I got nothing left to lose. Oh, so I'll keep waiting for, waiting for you. It's the only thing that I can do to keep my composure. Oh, I need you closer. I want you and only you. You and only you. You and only you. sou schéin, deen héich steet, ween déif fält. Jo, haha, du kanns jo mol probéieren, dich aus dem Stëbs ze maache virdrun, ier d'See kënnt. Hahaha, e quadratesche Bëtonsgaart mat engem wonnerschéine grousse Plastiksbam am Präis inclus ass. Marianne, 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 ti voglio al più presto sposare. Marianne, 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 ti voglio al più presto sposare. I'm gonna step in one place, waiting for the one single moment. Then I get to all the places somehow. sinn de Finn an ech hunn 13 Joer an ech sinn am Kannergemengerot. Moien, ech sinn de Fabrice an ech sinn 12 Joer al an ech sinn am Kannergemengerot. Moien, ech heesche Jali an ech sinn 12 Joer al. Ech sinn och Deel vum Kannergemengerot. Moien, ech sinn den Jamie, ech sinn 11 Joer al an ech sinn och am Kannergemengerot wéi déi aner. Moien, ech sinn d'Lou, ech hunn 12 Joer an ech sinn ee vun 12 Schüler aus dem Kannergemengerot. Mir setzen eis fir eis Schoul an d'Gemeng Stengefort an. D'lescht Joer hu mir als Kannergemengerot mat dem Här Michel Frisch vun Natur an Ëmwelt an Zesummenaarbecht mam Schäfferot tëscht Klengbetten a Stengefort beim Schleekebësch Hecken, Beem a Straicher geplanzt. D'Idee hei an der Réserve naturelle A Bruch war et ze kucke wéi sech d'Natur entwéckelt an wat d'Ënnerscheeder sinn vun dem Terrain wou mir näischt gemaach hunn an deem wou mer eppes geplanzt hunn. Dofir hu mär eis laang beroden a mat dem Här Frisch geschwat, wéi eng Planzen mär planzen. Dës Planzen hu mär geplanzt, Äerdbieren, Feldahorn, Äppelbeem, Kréischelen, Kasis, Hecken a Bierebeem. Dono hu mir eisen Terrain an zwee gedeelt an eng Planzaktioun gestart. Niewebäi hu mir e Koup mat Steng an en Eck geluecht fir d'Insekten, d'Spannen an d'Eidechsen. Merci fir d'Nolauschteren! Moien. Oh, mir sinn op der falscher Plaz. Also, moien, ech sinn d'Pauline. Salut, ech sinn d'Lea. Moin, ech sinn de Batty. Hallo, ech sinn d'Camille. Salut, ech sinn de Mika. Hallo, an ech sinn de Jo. Mir wäerten iech haut zesummen eppes iwwer Villechershaisercher erklären. Mir sinn och aus dem Kannergemengerot Cycle 4 I. Wat ass dat do uewen? Ma dat sinn eis Villechershaisercher. Déi éischt Villechershaisercher sinn hei hannert der Schoul. Fir eis sinn d'Villecher ganz wichteg, dofir hu mir déi och heihinner gebaut. Mir hu se hei op dem Schoulsite opgehaange well op där Plaz, déi vum Cycle 4.2 virgestallt ginn ass, nach net genuch Schied ass. An hei bei der Maison Relais sinn der och nach opgehaange ginn. D'Villechershaiser hu mir, dat heescht eis Virgänger am Kannergemengerot gebaut, fir d'Villecher ze beobachten an hinnen d'Liewe méi schéin an einfach ze maachen. Villechershaisercher si wichteg, fir dass se eng Plaz hu fir hir Näschter ze bauen an hir Kleng ze versuergen. Merci, dass dir eis nogelauschtert hutt!